Kuligaon Sports Association atum chepatirpiponsi Inter Club Men's Football Tournament 2024 apharman Kuligaon Lorchuti pathu aklam along kedamtang Chiti niphai 15 pen pangchengponsi niphai 23 durmi arni an kechengsi semi final kepathu padoponlo. Kuligaon Sports Association amaiphu Babu Ingti pen japonsi chunbang Joysing Langne pen kachetongdun aluhi kepachini apor enponlo. Aluhi sarpo aman pen Karbi Rong Asar Amei amaiphu Dhormo Teron, rat asai klembang John Terang, Mongol Teron lapen penang an man kedo atum chetongdun. Arni kangsam porphai 3 ra minute 15 apor pen kechengsi semi final kepathupon Lakhijan Youth Club lapen Longbi Hanse Youth Club atum angbongsi pathupon. Kepathu kecheng pen Lakhijan Youth Club atum kachiting khrup lapen kethek muchot ajok half time apor anke goal kethom thaponsi sangponlo. Adunthu second half kepathupon ahut puthot Lakhijan Youth Club atum goal ipum thapthusi apor kechok ahut anke Lakhijan Youth Club atum 4 goals lapen Longbi Hanse Youth Club ahin pen phaive a goal pen Lakhijan Youth Club atum final along dim chepalongdunlo. Adunthu semi final kepathupon Sot Recho Youth Club lapen Borman Lekthe Youth Club atum angbongsi pathuponlo. Nat nat kepathu atum ta kethek kachedai chit ajok half time apor ahut anke goal phaive pensi sangponlo. Lapen second half kepathu ahut Sot Recho Youth Club atum kachiting thumuchot ajok goal pum thom thapsi angdung kiti mate final along chepalidunlo. Angdung kiti kevangji arni Lakhijan Youth Club lapen Sot Recho Youth Club atum angbongsi pathuponpo. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.